uwaiye, engka to api ki lalenna ro. Semmanengka, coba garena malleja ese, tenna muluppe. Mapella de? Yasengngi api. Memang engka apinna. Ya. Coba garena deteksiwi. Nappase mupessuero. Ya, nappase to. Mapella de. Ko de mapella macai tu mate. Magi? Sebab iyaro denre jantungnge mengumpa dari dalam itu yang menggerakkan adalah panas. To? Iko messui ko, mapella. Inarekko engka to maseke rita, coba garena deteksiwi nappase'na ko inge'na. To? Kamu mapella yarega de, akko macekkeni bacani Yasin. Yarega lalengenni kalima syahada. Ya. Pakatotu tau, anu, sebida aku bacang Yasin tau, puah. Mega ladde tu habida amu. Sappa ko je leleng seng. Jadi, ko macekkeni, ya. Magi macekke, deni ga pedde api laleng. Pedde api. Ya. Ayenaro denre ri Puang Allah Ta'ala, annara allati turun. Api engkaewe messu pole ri usahamu. Nah, lalu gambaranna kiatokkongengnge simunna Puang Allah Ta'ala. Iyaro api engkaewe kilalenna ajuewe. Pole ri sega egana kimia yang berkumpul lalu menjadi satu energi. Energi itulah terkumpul menjadi namanya syajaron, syajaratun. Pegani uwaena, pegani akkonna, pegani akkonna. Bettuanna Puang Allah Ta'ala paullei matu paddeppungengngi paimeng watakkalena sewwa-sewwaewe rimunri purana ancuru massara-sarang. Aina rampe Puang Allah Ta'ala namanya tafsirul isyari. Ya. Tafsir bil isyarah. Maka tennia tu api tongeng-tongeng pakkelorie, iyanaritu atokkongengngi mati esso munrinna Puang Allah Ta'ala. Inilah yang dipakai pada al-mutasawwifun. Pahangngi aya'na Puang Allah Ta'ala. Jadi, "Afara'aitumun nara allati turun, a antum ansya'tum syajarataha am nahnul munsyi'un?" Makkeda denre iyaro ara'e riyolo, makkeda iyaro denre ara'e palloa api, pada denre pasengngero aju, ipasigegge pada aju. Kemudian makkeda bangsana, makkeda ero api ewe pole ki aju-kajungngero duang rupa. Iyanaritu pertama, male denre udon, aju, nappa narette engka to mallepang. Terus mallepang? Mappapeng. Bisa-bisa pepeng. Aju pallebba. No? Nah, itu namanya, iyanaro denre nappa naceggo tengngana. Iyanatu tella al-marah. Ya. Kemudian nataro denre aju ero, kiasenna pepe mallebbaro. Kemudian poleni dua kallolo. Saya juga punya pengalaman seperti itu. Wettu ke denre beccu-beccu opa. Pappolong toka beccu je yolo de. De teppolo to lato mana. Itu saya pernah juga Karena namanya anak petani ya. Aku menggembala kerbau. Ko tolokkana koro ki tengngana padangngero panre olokolo'ta ro. Loki mattunu lame. Pakkalamena tekkoro lamena to amureta. Ko engka yelloi, ko de gaga yennaui. Kapi nappa pada makkeda, iga malai? Teko malai lamena wa anukku anu. Mello mua, de kapi nappa yellau. Pak de to jega ellinna rio, de mappa ko masoli ellinna lame. Iro rio de. Memang hanya untuk dimakan. Untuk dimakan. Ya. Kemudian, ero engka to cedde nako iya mellau pasti nareka tau e. Iya mako sibawaku de nireng. Magai. Iya malempu-lempu ka cedde. Namuniro iyala gaganna tau e nappa yellau. Ya. Sebenarnya dalam hukum itu, yenno je senna pa nariki punnana. Tapi mabbicara al-urfu, abiasang. Iyaro abiasanna paddare, kokko melo muanre, anre. Kaluku ga, otti ga, lame ga, monco anre. Kangkana koro, aja muti lo bolamu. Ya anre. Aja to muhinna naja-naja, pa bisa to no tebbe mega natunu, na de leppa purai. Ya, ya to no mulle. Nah, itulah itu namanya urf. Jadi mancajini abiasa yarega ade. Ya. Lalu iyaro denre suatu pekerjaan berat untuk mengeluarkan antum ansya'tum syajarataha. Kemudian kenarampe Puang Allah Ta'ala ri ayat lainnya. Kikissana pangulutta Nabi Musa alaihi salam, wettunna mallalo pole ki Madian, lokka ki Massere, 10-ni taunna purana kawing nappa lokka marola. Isu seng marola. Itu akibat mappasiala. Aisa mappasiala, siselliki siala. Ko menre urane ki bolana makkunrai kawing, yali urane. No? Kemudian narekko purani kawing, pura acara koro, ititosi botting makkunrai lokko bolana urane, yala toni. Makkedani ogie mappasiala. Ya. Makanya, iyatu ogie de'na mangerti ko de'na iparola. Pada naseng to botting, aga sana kawing bola ronda. Ya. Narekko pada mappasseddi rumpu apiwi, engki sala mappagiling. Mappagiling to tia. Ya, mapparewe to lao. Ini narampe Puang Allah Ta'ala kissana pangulutta Nabi Musa alaihissalam. Keri Puang Allah Ta'ala, nakissai adanna pangulutta Nabi Musa, "Inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin aw jadwatin minan nar, la'allakum tastalun." Ini tadi, "Afara'aitumun nara allati turun." Keri Puang Allah Ta'ala, nakissa adanna pangulutta Nabi Musa, "Inni anastu nara." Iya, napadangi renre benena, mattengngangnge mangurewe, lo memmana, ki tengnga laleng. Nappa lokka marola ro. Ya. Maka mitaka api, engkaro api, mallua ki yase'na aju-kajungnge, tapi ane, iyaro denre api nitaewe, aju-kajung masenna makudara, na de' nanre api, tapi engka apinna. Mallua koro api nita pangulutta Nabi Musa. Dengan prinsip makkeda kokkoro pasti engka tau. Ya, yarega engka malaki api maturo. La'alli atikum minha biqabasin. Poka matu koro, malana sulo. Siasengngi sulo. Ya, yarega jazwatin minan nar. Malaka bara api. Siasengngi bara api. Sebenarnya, iyaro cella itu. Dena gaga lana lua. La'allakum tastaluna. Sarekkuammengngi matu narekko engkani iyaro api palluak koe, engkana yonri maddellang. Sema-sema maddellang, memanas. Pemanasan tu maluakni koro. Padahal itu wettu cekke. Najokka pangulutta Nabi Musa tangka benni. Lo topa maimana benena, tapi dena narampe Puang Allah Ta'ala imunrinna makkeda, memmana gi anak benena koro, tuo mega anakna yarega na de. Tenniro napparello Puang Allah Ta'ala ko yatanna. Nekia napparello Puang Allah Ta'ala iyanaritu masalah agama. Iwerengngi Nabi Musa tugas ki Puang Allah Ta'ala, lao tampaiwi asenna Firauna. Ya. Makkeda, "Idhhab ila Fir'auna innahu tagha. Faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha." Iyanaro matu nakissana pangulutta Nabi Musa, makkeda anre gurutta pattafsirewe. Kada iyaro denre Nabi Musa wettu ero, tunna nanita makkoro isuro leggai sendala'na, lapi kajena. Iyatonaro idi mancaji kisellengnge, ko loki tama masigi iyalai lapi kajeta, namo maga sulina sipatu mualai. Dena pada-pada agama laingnge, ko loi loki maggereja massipatu. Majja maga senna, maddasi. Iya tosi idi ko loki massempajang, iyalai sipatue, tarik ro saliweng. Tapi deni pake sandaletta makessing pa. Engka to tau masalah pakkita. Nasa iya, iyani pake. Jadi, iyanaro sandaletta malaungngi pake dialong mani, lampai koro. Iya, terbiasa laku koro, Pak. Malau mettoni, alai, ko mualai pesseni, Pak, malau toni. Iyaro barue, ai, salani, anu ki je, Pak. Iya pi pake mabarue, ko loki loko bottingi, Allah. Ama to, Pak, ko loki bottingi, kan dilekka. Akko iyaro baru ipake lo kekke, nappa naka seliki pake. Ya. Jadi, narampe Puang Allah Ta'ala, nappa narampe Puang Allah Ta'ala manafi'a hadihin nar. Manfaatna iye api. Ya, manfaatna. Kada, "Nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil muqwin." Ya, ke Puang Allah Ta'ala, "Nahnu ja'alnaha." Jadi, nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Ana ja'alnaha," maka nahnu. Itu di dalam qawaid tafsir, laing itu narekko napajjamai Puang Allah Ta'ala, lettu narekko mutakallim wahda. De nakkeda inni, nakkeda ana, maka nahnu. Makkeda iyatu narampe Puang Allah Ta'ala sipa'na mancajie rahmatan lil alamin. Kedua, mappissengngi, nappaissengngi ko ridi Puang Allah Ta'ala makkeda engka hubunganna sibawa makhlukke nennia elo ullena Puang Allah Ta'ala. Iyanaritu ja'alnaha tadhkiratan. Apiewe malloa engka gunana, tapi tadhkiratan. De nakkeda Puang Allah Ta'ala tabsiratan. Beda kan? Tadhkiratan wa tabsiratan. Ya. Laingngi itellae al-basar. Lettu itellae at-tadhkirah. Jadi, bettuanna baca dari kata dzikrun. Papparengngerang, jadi narekko engka lo mupogau, engngerang Puang Allah Ta'ala. Ternyata tadhkirah. Iyanaritu papparengngeranna Puang Allah Ta'ala, pada denre rampewe, makkeda iyaro denre apiewe, narekko materinna apie tabsiratan, pakkita mata ulu mitai. Iyamo narekko manfaatna, iyanaritu tadhkiratan. Iyanaritu pakkita mata ati miti manfaatna ro. Kemudian gambarang engkena pita Puang Allah Ta'ala kilalenna atuwongeng linoe nennia atuwongeng aherae. Lalu wa mata'al lil muqawwim. Yasengnge mata' laing ni'mah, laing toi sibawa mata'. Iyaro narekko mallalekki, dessani tui maneng waramparatta, ya palingang orimmi itiwi sibawa komporo natollokka jokka. Ya, maloki lokka maggaru to, paceni komporo. Ko manyameng ko kede, engka ero tasseddi, tassia kilo si anunna. De to tu nenre energi, Pak, na ka purna penre biasa SBY. BBM mi na penre. Jokowi. Ya, po iya gas ene, de toma. Memang waktunya SBY jadi presiden didesak agar menaikkan BBM, tapi dena melo semalewe ladde ni. Wekka tellu ni, akko alasi wekka tellu na mappenre. Nakade-kadeka matu ra Indonesia. Iko tosi matu imunri penre, jana iya. Makko cuma rukka to. Depa nafaja nagongko tau. Pada maga senna to melli na bensin kenaikan 2000. Iko yoloe 6500, mancaji 2500. Wah, maddasa. Itari otoe tas 40 litere. Ya. Jadi, 4 kali 85 siaga. Makawe 500, ha, makko sitengnga juta. Yang penting engka jutana. Ya, ya. Ya. Jadi, iyana nenna rampengngi Puang Allah Ta'ala. Wa mata'al lil muqwim. Jiko jokkani tauwe, ayyero engka natiwi tauwe. Denre, kena colo'na to. Ko mallalengngi, ki tengngana pada alluang de'na gaga nita ka pega lao pega orai. Napake nero. Ha. Dimakanya de gurutta lil muqawim. Engka bettuangi lil musafirin. Saya lihat pada tafsir yang lain, dia tafsir, dia terjemahkan lil muqawim lil fuqara. Aisa lil fuqara, tennia pakkere, tennia to manrasa-rasai jokka. Seddi bettuang to mallalengngi to. Yasengngi to mallaleng itu gambaranna ki Korangnge. Telepon Allah Ta'ala, "Idza darabtum fil ardi falaisa alaikum junahun an taksuru minas shalah." Yasengnge darabtum fil ardi. Jangan muruntu'na daraba atau makkunru mano ya, jangan. Salah paham ko tu, nanti ada paham salah ko ya. Kan dua kemungkinanna. Ko de missengngi bahasana. Jadi, idza darabtum fil ardi. Narekko makkunruko ki lebo'na tanae. Wah, makkunru maga? Ko kiruntu to teppai unrui, bah. Tempuh batu. Yang ke de to makkunru e. De to nang, aja na to makkasarang. Nah, aja na to makkasarang. Ya, jadi, yasengnge darabtum, naparampe Puang Allah Ta'ala, pakkojjokke tauwe mabela, dia sentakkan kaki. Itu namanya daraba rijlaihi alal ardi. Maka dipakailah idza darabtum fil ardi. Dia nak safartum fil ardi. Ya. Jadi, to mallaleppa, tennia to jokka. Kan beda ni. Tola? Beda itu to mallaleng sibawa to jokka. Ya. Aina rampe Puang Allah Ta'ala, wa mata'al lil muqawim. Ya. Kemudian, paccapurenna ayat Puang Allah Ta'ala, "Fasabbih bismi rabbikal azim." Denre Jalalaini bettuangi makkeda ismun zaidah. Ya? Aisa zaidah. La ma'na laha. Kemudian tafsiru bil lughah, fasabbih bismi rabbika. Iyaro bentuk ta'ajjub dua. Di mahmu, Af'ala wa af'il bihi. Ni, af'ala wa af'il bih. Seddi bentuk fi'il madhi, yang itu af'ala, itu bentuk amar, tapi namanya ta'ajjub. Jadi, ko iyaro yala, fasabbih bismi rabbikal azim. Ko takkajenne'ko, akkadako subhanallah. Eh? Dia mau apa? Muhammad, subhanallah. Benar ke apa Quran itu? Fasabbih. Sebab dia terjemahkan kalimat sabbih bismi ta'ajjub, bi alfadit ta'ajjub. Sidini. Yang kedua, itu lebih cedde. Sabar apa, Pak? Cedde, cedde pi. Ya. Fasabbih, iyanaritu fi'lu amrin. Ya, fi'lu amrin. Fasabbih bismi rabbika. Attasebbeko nasaba asenna Puammu. De' nipake, de' napada-pada pattafsirena Jalalaini. Paccingi asenna Puammu. Ini perlu kita pahami. Makkeda narekko mebbuki undangan, aja muteri bismillah. Loko botting, areko loko mappabotting. Ya? Makkokkoe loko mappabotting. Ko patatto mangolo loko botting. Ya? Dia mama? Membuka undangan, aja muteri bismillahirrahmanirrahim. Akko muterri makkoro, nakennako dosa. Apa itu to lo ente lo bottingnge, nalai ro lise'na, nalai ampello'na to undanganna, nappa passu lise'na, naddemperangi lise'na padahal engka bismillah. No? Diparingerai matu ko lisu kampong mebbu undangan sejimu yarega tomatoamu, kio tennepa iko, tennepa. To? Ditapi tennepa iko yebburang. Lecce saliweng mopi asemmu, depa lecce laleng. Biasa tu kalau langsung, wah, RJ paseddi magai. Lecce laleng mopi asekku, lecce saliweng mopi. Lecce saliweng mopi asekku. Kakka undang apa? Depa lecce laleng, tunggu, tunggu saja. Dia mopi ladde mana. Ya. Jadi, akkadaki subhanallah. Astaghfirullah. La haula wala quwwata illa billah. Betul pamegai sikkirimu. Ya. Kemudian yang kedua, jadi asenna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, fasabbih, ko denre tafsirena Jalalaini, fasabbih rabbika al-azim. Paccingiwi Puammu pole ri sipa-sipa engkaewe nasipakengngi to mappadduawe ri sesena Puang Allah Ta'ala. Umpama, kadi Puang Allah Ta'ala engka ana'na. Puang Allah Ta'ala kasiasi. Innallaha faqiru wa nahnu aghniya. Aja. Sabbih rabbika. Iya mana ko fasabbih bismi rabbika. Sembarang. Apakah makkeda subhanallah, la haula wala quwwata illa billah, de'tu gaga sikkiri sangadinna engka lapaleng Allah. Ya? Engka lapaleng Allah itaroi koro, ayenaro narampe Puang Allah Ta'ala, paccappureng bacata iya wennie. Ke fasabbih bismi rabbikal azim. Ya, jadi makkeda subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Tambai wa bihamdi bagaimana uci ya? Makkeda bid'ah. De iti gari ayat e. To? Iti gari ayat aga napau. Ya. Ya, jadi makkuni idi narekko toroko maki subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Ko to suju, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Iyaro bunge'na ro pikir kessinna kor erro ko ki Allah yasaki kan? Ko sujuki al-azim, yabaki. Tennia pale kada atte di yakkelebaraki. Engka iyaro haddese narampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, iyaro wettunna ira baca subhana rabbiyal azim, makkeda ij'alu fi salatikum, fi ruku'ikum. Subhana rabbiyal a'la, faj'aluha fi sujudikum. Itu dasarna ro. Nappani makkeda, "Fala uqsimu biwaqi'in nujum, Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana walhamdulillah ala kulli hali wa na'udzubillahi min. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin.